warahmatullahi. Okey, yang lain pun boleh masuk. Ustazah Aisyah, Faizul. Waalaikumsalam ya Doktor. Silakan. Boleh. Okey, tadi ada gangguan lain kata. Saya dari tingkat 4 ni. Boleh mula ya? Ya, sila. Ya, silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mula ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati ya, Al-Ustaz Mujibur Rijal bin Syamsuddin, Duta Muzium Aceh atau ya Kementerian Pendidikan Indonesia ya, yang berusaha Jabatan Latihan daripada IPG Kampus Pendidikan Islam, pensyarah-pensyarah daripada IPG Kampus Pendidikan Islam dan seluruh warga siswa pendidik yang sekarang berada di IPG Kampus Pendidikan Islam. Ya, untuk makluman, saya sekarang berada dalam kelas bersama 23 pelajar ya, program Ijazah Sarjana Muda Perguruan di Institut Pendidikan Guru Kampus Pendidikan Islam Bangi ya, Malaysia. Jadi alhamdulillah petang ini ya kita dapat berhimpun untuk sama-sama ya kita menjalankan satu forum ya, forum perjalanan rohani hikmah di sebalik musibah. Ya, hikmah di sebalik musibah. Ya, kami maklum, kami warga pendidik di IPG Kampus Pendidikan Islam, ya, petang Isnin merupakan satu waktu yang dikhususkan untuk program usrah. Ya, untuk sama-sama kita berbincang berkaitan dengan masa, berkaitan dengan masyarakat, berkaitan dengan ummah. Ya, ummah sama ada di Malaysia maupun di Indonesia dan masyarakat Islam di seluruh ya pelosok ya. Tuan-tuan, puan-puan, forum kita ini ya berjalan ya diadakan secara maya ya. Jadi kita maklum ya kadang-kadang talian kita lancar, kadang-kadang ada sedikit gangguan. Maklum kami di IPG Islam ya cuaca sedikit mendung ya, baru selepas hujan ribut ya. Namun begitu kita dapat teruskan forum kita. Ya, untuk itu forum kita antara dua negara ya, iaitu Malaysia ya yang berpangkalan di Bandar Baru Bangi dan Ustaz Mujibur Rijal yang berada di Aceh sekarang ini difahamkan merupakan duta di muzium ya, di Muzium Aceh yang sudah bertugas di sana. Ya, untuk itu, untuk mukadimah pengenalan, saya persilakan Ustaz Mujibur Rijal untuk memberi sedikit pengenalan berkaitan dengan ya diri Ustaz, ya tugas dan fungsi Ustaz. Seterusnya saya serba sedikit berkaitan dengan sejarah ya penubuhan Muzium Aceh ataupun Muzium Tsunami yang ada hingga hari ini. Ya, majlis dengan itu mempersilakan Al-Fadil Ustaz Mujib untuk memperkenalkan diri. Silakan tuan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Segala puji dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan rahmat dan nikmat-Nya di petang hari ini Allah izinkan kita untuk bertemu atau berjumpa walaupun di beza tempat, tapi kita masih lagi dapat terhubung dengan sosial media ini. Kemudian salam pada Rasulullah SAW, keluarga dan para sahabatnya Rasulullah yang telah menjadi umat manusia untuk kenal, cinta dan takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Karena dengan cinta dan takutlah maka manusia akan selamat di dunia dan akhirat. Yang saya kasihi pengerusi dan semua peserta yang telah bersama dalam tarian, sebagaimana disampaikan di mukadimah tadi, perjumpaan kita di petang ini untuk membincangkan perkara hikmah daripada musibah. Yang kebetulan saya berada di Aceh, iaitu di Bandar Aceh Darussalam, sebagai perkenalan ta'aruf. Nama saya Mujibur Rijal bin Syamsuddin, berasal dari Bandar Aceh atau memang berasal dari Aceh, Indonesia.
Dan saya sekarang kalau tugasan rasmi dari segi kerajaan yaitu sebagai duta muzium di Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan yang bertugas di Muzium Aceh. Dan kemudian aktiviti lainnya yaitu juga di bidang tourism, yaitu Islamic tourism ataupun halal tourism. Saya juga mengendalikan sebuah syarikat yaitu Musafir Tour and Travel, yaitu untuk program-program inbound yang ada di Aceh, yaitu lawatan ziarah Islamik yang ada di Aceh. Dan kemudian juga pengerusi Majlis Pariwisata Aceh ya, atau MPA, yaitu Aceh Tourism Council, yaitu yang menguruskan tentang konsep pelancongan Islamik ataupun halal tourism di Aceh. Dan selain dari itu juga giat dalam berdakwah, yaitu terutama dalam bidang seni ya, seni dakwah yaitu nasyid. Dan sebelum ini saya pernah dulu bersama kumpulan Nada Murni di Malaysia. Nada Murni di Malaysia. Dan juga aktif juga bersama rakan-rakan Raihan, Hijaz Rabbani untuk tampil di berbagai program nasyid lah. Dan juga di Indonesia, jadi round Indonesia dari Aceh, Pulau Sumatera, Pulau Jawa sampai ke Papua untuk berdakwah melalui nasyid. Nah itulah di antara aktiviti harian lah di samping sebagai duta muzium untuk program muzium. Dan Muzium Aceh sendiri adalah merupakan muzium sejarah dan budaya. Dan kalau kita melihat bahwa Aceh merupakan satu negeri yang dulu asalnya merupakan Kerajaan Aceh Darussalam, yang merupakan pusat tamadun Islam di Asia Tenggara ya. Jadi kalau kita baca sejarah bahwa di Aceh ada kerajaan Islam yang pertama di Nusantara, itu Samudra Pasai, dengan sultan yang masyhur yaitu Sultan Malikus Saleh. Sultan inilah yang pertama sekali yang menyiarkan Islam ke Asia Tenggara, Islam Asia Tenggara, yaitu pada tahun 1200 Miladiah. Jadi awal lagi. Justru sebelum ada Turki Utsmaniyah sudah ada Samudra Pasai di Nusantara ini. Kemudian kerajaan Melaka ya, yaitu pada abad ke-15 tahun 1400 menjadi pusat tamadun Islam, dan setelah itu berpindah ke Aceh Darussalam yaitu di Banda Aceh ini. Yaitu kerajaan Aceh Darussalam dengan sultan yang paling masyhur itu Sultan Iskandar Muda yang menguatkan kembali hubungan Islam di Asia Tenggara ini, terutama juga dengan Semenanjung. Dan perlu kami sampaikan bahwa permaisuri Sultan Iskandar Muda yaitu Putri Kamaliyah dari Kerajaan Pahang. Ini tahun 1600 ya, jadi cerita 4 abad yang lalu. Dan semua kisah ini dinukilkan di dalam Muzium Aceh. Jadi kalau kita pergi ke Muzium Aceh, kita akan melihat kembali sejarah budaya, yaitu sejarah budaya Islam di dunia ini, terutama antara Aceh sendiri dengan Semenanjung, dengan Malaysia itu sendiri. Nah itulah sedikit sebanyak pengenalan sebagai ta'aruf awal ya, untuk kita di awal ini. Okey, sudah jelas tadi Ustaz ya, Ustaz menceritakan sedikit latar belakang Ustaz ya. Selain daripada Ustaz seorang pendidik, Ustaz juga merupakan seorang pendakwah ya, dan Ustaz juga terlibat dengan ahli kumpulan nasyid ya. Maksudnya Ustaz menyebarkan nasyid ya di medan seni. Di samping berdakwah, Ustaz menasyid dan berhibur. Ya, alangkah ya banyak tugasan dan fungsi dakwah Ustaz ya disesuaikan dengan suasana permintaan masyarakat itu sendiri. Ya, kemudian Ustaz juga mengenalkan ya Ustaz dilantik sebagai duta muzium. Ya, duta muzium ya yang kita anggap Aceh ya, sejarah Aceh cukup luas, cukup lama ya, sama lama dengan sejarah ya Kesultanan Melaka itu sendiri. Ya, kalau kita pergi ke Melaka hari ini ya, di Melaka juga ada satu muzium ya bersimbolkan kapal ya, sebagai satu kenangan Melaka pernah dijajah oleh Portugis. Lalu dibuat satu muzium ya, Muzium Samudra yang berlatar belakangkan kapal. Ya, hari ini juga Aceh ya kita maklum pernah ya diuji dengan satu musibah, satu ujian, dan antara kesannya ya dibuat satu ya ada simbol kapal yang dikatakan kapal kesan daripada musibah, daripada ujian tsunami yang besar itu sekali. Baik. Ya. Kita masuk kepada perjalanan rohani kita. Kita maklum ya, musibah tsunami telah melanda bumi Aceh pada tahun 2004 ya, 2004 iaitu pada 26 hari bulan 12 2020 ya. Apabila saya hitung, peristiwa ini sudah menjangkau hampir
ya 16 tahun. Ya mungkin pada kami ya masyarakat Malaysia, ya umat Islam di Malaysia menjangkakan itu peristiwa ini sudah lama. Ya peristiwa ini mungkin sudah hampir dilupai oleh sebahagian daripada kelompok masyarakat di Malaysia. Ya terutama anak-anak yang ada di belakang saya ini, ya yang semuanya berusia 18-19 tahun. Jadi waktu kejadian tsunami ini mereka baru saja berusia 9 tahun, boleh kita katakan kanak-kanak kecil. Ya, dan saya yakin waktu itu kanak-kanak yang seusia mereka di Aceh mungkin ya mereka menjadi anak yatim piatu dalam usia yang cukup muda. Ya, sekarang mereka sudah remaja ya dalam lingkungan 20-an. Ya, untuk itu saya mempersilakan Ustaz ya untuk menceritakan serba sedikit peristiwa yang kita anggap ujian besar, banjir besar, ujian besar yang berlaku di bumi Aceh. Ustaz beri sedikit gambaran ya peristiwa ini sebelum kejadian, ya apa, bagaimana suasana masyarakat Aceh dari segi persekitarannya, dari segi perhubungannya, dari segi ya, kekuatan ibadahnya, pesantrennya, begitu juga dari segi sosial dan atau juga kita dalam bentuk hiburan ya sehinggalah ya berlakunya satu musibah banjir. Dan waktu itu Ustaz ya Al-Fadil Ustaz Mujib berada di mana dan adakah ia berlaku secara live pada pandangan Ustaz ya, mungkin Ustaz boleh menceritakan sehingga ya, perkongsian ini betul-betul ya memberi kesan kepada kami ya rakyat Malaysia ya yang hari ini kita juga diuji dengan sedikit musibah iaitu berkaitan dengan COVID ya, jangkitan penyakit ya, tapi berlaku dalam tempoh yang panjang dan mungkin ya, kita boleh atasi dengan ya, penjarakan dan sebagainya. Namun peristiwa ya musibah tsunami itu berlaku dalam sekelip mata sehingga menghilangkan ya, ribuan nyawa ataupun ratusan ribuan nyawa di bumi Aceh. Saya persilakan Al-Fadil Ustaz untuk memberi gambaran jelas kepada kami di sini. Baik, terima kasih. Jadi kalau nak cerita tentang Aceh ya, tadi saya sebutkan latar belakang sejarah Aceh yang panjang ya. Aceh pernah menjadi tamadun Islam di Asia Tenggara, kemudian sampailah akhirnya kita perang dengan penjajah yang begitu lama sehingga zaman kemerdekaan, dan akhirnya Aceh bersama Indonesia menjadi sebuah negeri yang berada di bawah Indonesia. Dan kalau kita melihat sebelum tsunami, ada pergolakan politik ya antara Aceh dengan Indonesia, yaitu krisis politik ya, yang mana berlaku peperangan antara pihak-pihak yang bertikai di Aceh dengan kerajaan pusat di Jakarta, dan itu berlaku selama 30 tahun. Mungkin masih kalau baca sejarah tu ada gerakan Aceh Merdeka ya, GAM itu ya. Nah, itu berlaku selama 30 tahun sehingga kita lihat peperangan yang panjang itu hampir boleh katakan seluruh Aceh mengalami itu, dan keadaan boleh katakan tidak menentu ya. Mungkin sebagian kita pernah tengok berita-berita bagaimana keadaan di Selatan Tai hari ini. Nah, mungkin itulah keadaan juga yang berlaku di Aceh selama 30 tahun dulu ya. Jadi peperangan antara pihak-pihak yang bertikai dengan kerajaan pusat sehingga ia menjadi mangsa bukan saja yang bertikai tapi juga keseluruhan masyarakat. Kita susah nak mengaji, kita susah nak sekolah, kita susah nak beraktiviti dan sebagainya. Bahkan kalau malam-malam kita berkurung, ada perintah berkurung ya di rumah. Jadi tak boleh keluar sebab akan terjadi peperangan di luar. Dan malam itu kita akan dengar suara bom, suara tembakan ya. Bahkan kalau malam itu tak ada suara bom, tak ada suara tembakan, dia macam pelik. Macam tak ada. Maksudnya dah rasih macam itulah. Dengan suasana seperti itu ya, ketakutan ya. Dan kalau ada berlaku peperangan, esok kita akan lihat di tepi jalan, tepi longkang, tepi sungai ada mayat-mayat. Nah, itulah keadaan sebelum tsunami ya. Dan sehinggalah berlaku selama 30 tahun lebih kurang krisis yang berlaku itu. Jadi kalau kita nak mengaji, nak beribadah sebagainya itu agak terganggu. Walaupun sebenarnya di Aceh sendiri masyarakatnya memang katakan 99% Islam di Aceh ya. Jadi amalan-amalan tradisi, amalan Islam itu sangat baik di sini, pondok banyak, kuliah-kuliah banyak dan sebagainya. Tapi dia juga mengganggu keadaan ketika berlaku krisis yang kita sebutkan tadi. Sehinggalah berlaku satu peristiwa di 26 Desember tahun 2004, yaitu pagi Ahad, yaitu berlaku yang awalnya berlaku gegaran gempa yang sangat kuat. Dan waktu itu kalau kita tengok bahawa tidak mudah bagi orang Aceh untuk berpergian atau mengadakan aktiviti sebagai biasa sebab ada perintah darurat dan berkurung, dan keadaan waktu itu
ditakbir oleh askar ya waktu itu ya, oleh ketua askar. Jadi masyarakat kebanyakan memang biasa malam-malam itu banyak di rumah lah. Tapi biasa masyarakat Aceh ini pagi-pagi di hari-hari cuti itu mereka ada juga yang suka pergi ambil angin di laut lah, mandi-mandi di laut karena Aceh ini pantainya luas ya. Jadi Aceh ini satu negeri yang keluasannya boleh dikatakan hampir separuh semenanjung Malaysia, kemudian sebelah kirinya dengan Selat Malaka sempadannya, sebelah kanan dengan Samudra Hindi. Jadi pantainya sangat cantik, sangat indah. Jadi orang suka pergi ke pantai ya untuk melihat suasana pantai. Nah, jadi pagi itu pada pukul 8 pagi tanpa ada tanda-tanda alam sebelumnya ya yang boleh kita lihat bahawa akan berlaku satu musibah, tiba-tiba berlaku satu gegaran yang amat kuat iaitu 8.9 ataupun 9.3 di pusat gegaran itu di kawasan sebelah barat Aceh iaitu sebelah Lautan Hindi. Nah, berlaku gegaran itu boleh dikatakan yang lama sekali, gegarannya kuat sekali. Kalau kita berdiri pun gegaran itu kita akan jatuh. Ya. Jadi bergegar macam tu. Dan waktu itu saya berada bukan di rumah, pagi itu saya pergi riadah pagi. Kami di Aceh ini ada kumpulan nasyid namanya Kausar. Jadi biasa kalau hari cuti itu kami latihan ataupun riadah pernafasan ya, berlatih nasyid dengan berlatih pernafasan dengan jogging pagi dekat padang lah. Tapi pada hari itu kawan-kawan tak dapat pergi, masing-masing ada aktiviti lain. Jadi saya pun pergi seorang di tengah padang itu. Tiba-tiba berlaku gegaran pada pukul 7.58 atau pukul 8 pagi ya. Jadi bila berlaku gegaran yang dahsyat itu, kita bertempiaran lari di situ ya, di tengah padang yang ramai. Dan hari itu ada peresmian larian maraton ya di tengah padang itu. Tiba-tiba lepas peresmian gempa yang kuat itu orang pun bertempiaran lari. Jadi kami saya pun duduk di tengah padang itu sambil meniarap ya, sambil berzikir la ilaha illallah la ilaha illallah, dan nampak orang juga ada yang azan, dan disitulah saya melihat di tengah padang itu ada pokok-pokok seperti nak tumbang ya. Pokok itu macam nak tumbang kiri kanan, kemudian tiang-tiang elektrik macam tu juga, tower-tower tu ya. Kemudian juga bangunan ya, kerak kruk bunyi macam tu. Jadi selepas gegaran besar tu saya pun balik terus ke rumah, dan sepanjang perjalanan itu saya melihat ada beberapa bangunan yang roboh, hotel yang roboh dan beberapa bangunan kedai yang roboh. Kemudian saya balik ke rumah. Kemudian setelah itu saya pun lihat rumah saya, alhamdulillah rumah tidak roboh. Dan saya lihat mak, ayah, adik, waktu itu saya belum menikah lagi, sudah berada di depan rumah. Kami bukan perumahan taman tapi macam bentuk taman lah ya di bandar ini. Semua jiran-jiran sudah berada di depan jalan sebab takut nak masuk rumah masih ada gegaran kecil. Jadi saya pun masuk ke rumah, saya tengok tak ada keretakan apapun, rumah okey semua, dan saya ambil handphone tapi tak boleh call dah dengan handphone. Kemudian saya ambil telefon rumah. Saya call saudara mara dan kawan-kawan tadi, kawan-kawan nasyid tadi. Bagaimana keadaan? Semua okey, alhamdulillah okey, tak ada apa, kami selamat okey ya. Kemudian gegaran kecil ada lagi, kami pun keluar rumah. Kemudian keluarkan kenderaan, parking dekat depan rumah. Ya, masih ada gegaran kecil dan keadaan kita pun tak tahu apa yang berlaku. Jadi kita pun berdiri di depan itu di jalan ya, sambil melihat terpinga-pinga. Kemudian lebih kurang 20 minit dari gempa yang besar itu, tiba-tiba orang bertempiaran lari. Rumah saya ini dekat lebih kurang 3 km dari tepi laut ya. Dan ada sungai yang mengalir, kemudian di situ ada tempat penjualan ikan. Jadi nelayan akan jual ikan di situ. Dan biasa hari cuti, ramai nelayan yang naikkan ikan di situ, ramai orang beli ikan di situ. Jadi saya tengok dari pasar ikan itu, ramai orang bertempiaran lari ya, sambil memekik. Yang jalan kaki, yang naik motor, naik basikal ya, naik kenderaan, naik kereta sambil horn. Tin macam tu ya. Seperti itulah. Keadaan crowded sangat. Jadi sambil memekik ya. Air laut naik. Kita pun pelik, air laut naik, tak pernah berlaku air laut naik ya. Yang ada air laut pasang, tapi tak pernah berlaku pun air laut pasang di situ ya. Jadi dalam keadaan panik seperti itu, kita lihat orang berlari ya. Jadi di sebelah rumah saya tu ada rumah jiran, rumah dia tingkat 2. Rumah saya tingkat 1, rumah teres ya. Ada rumah jiran tingkat 2. Jadi orang lari seperti itu ya. Saya nampak dari arah sungai ya, tiba-tiba kapal-kapal yang berlabuh di tepi sungai itu dengan air yang kuat naik ke darat. Kapal-kapal nampak jauh ya, lebih kurang 1 kilometer lah jauh dari sungai itu. Jadi saya terfikir, ini macam kiamat ya, tiba-tiba air hitam naik macam tu ya.
Jadi saya pun masuk ke dalam bilik, saya ambil travel bag, letak atas katil, ya, tak atas katil. Kemudian saya keluar. Bila nak keluar, saya tengok air sudah mengalir, ya. Saya ingat ada pasport waktu itu, memang nak persiapan nak pergi Malaysia, ada pasport. Saya nak masuk lagi, tapi setengah jalan saya pun urungkan, tak jadi masuk. Saya keluar, kami dengan sebagian besar jiran-jiran, family semua, mak ayah, adik-adik, masuklah ke rumah jiran di sebelah rumah kami itu yang tingkat 2. Saya tutup pintu pagar, kemudian yang lain naik ke tingkat 2, naik tangga. Saya pun berlari di tangga, ya. Kemudian air itu mengejar, seolah air itu mengejar. Kemudian sampai di tingkat 2 rumah, ya, di upstairs, di tingkat 2 rumah, second floor, tiba-tiba air sudah separas leher. Air sudah separas leher, ya. Dan waktu itu saya melihat keadaan yang begitu menakutkan, ya. Dan ada budak-budak anak jiran kita panggil ke atas, kita gendong ke atas macam ni, ya. Dan waktu itu kita pun berpegangan tangan dengan mak ayah, ya. Dan kami berlima di samping jiran yang lain, mak ayah, saya anak sulung, kemudian adik-adik yang tengah nombor 2 itu adalah perempuan, adik bongsu. Jadi adik-adik yang perempuan bagi tahu minta maaf dengan mak ayah. Jadi dalam keadaan air sudah setinggi leher tu, kami pegang tangan mak ayah, cium, ambil gapai tangan mak ayah tu, cium tangan mak ayah, minta maaf. Mak ayah minta maaf, ya. Kemudian ayah bagi tahu, ya ini hari terakhir bagi kita meredokan. Tak terbayang waktu itu, ya, seolah-olah nyawa berada di hujung badan, ya. Dan waktu itu terfikir ialah hari kiamat, ya. Dan tak boleh nak buat apa dah, ya. Jadi dalam keadaan begitu panik, saya pun tengok di tingkat 2, di rumah jiran tu ada tingkap, ya. Saya tengok dari tingkap itu, nampak dari tingkap itu air laut yang tinggi, ya. Dan kapal hanyut, rumah hanyut, orang hanyut, ya. Dan kemudian saya berfikir, ini bukan kiamat, sebab kiamat dia ada tanda-tanda lagi, tanda-tanda besar kiamat, ya. Dan itu belum semua terjadi kalau kita tengok 15 tahun yang lalu, ya. Jadi saya ingat ini bukan kiamat, tapi adalah musibah. Jadi bila musibah, bila saya rasa ini musibah, maka itu menjadi saya kuat. Jadi kuat, saya kena mencari tempat perlindungan yang lebih tinggi. Maka waktu itu saya pun buka pintu, ya, di tingkat 2 itu, dekat tu ada balkon, ya, balkoni, ya. Jadi saya macam nak naik ke atas bumbung lagi ke tingkat 3, ya. Sedang saya tengah fikir nak naik itu, saya tengoklah orang hanyut, rumah hanyut, tolong sebagainya. Jadi saya pun berfikir, ini kalau saya naik seorang, macam mana jiran-jiran yang lain? Kami ada 20 orang di tingkat 2 itu dengan jiran lain, dengan family mak ayah, ya. Jadi kemudian waktu itu saya berfikir, ini kalau saya naik seorang, yang lain macam mana? Sedang saya fikir itu, kemudian saya paling ke kiri. Tiba-tiba datanglah sebuah kapal, kapal nelayan yang besar, ya. Kalau nak tengok nanti dekat YouTube ada nanti, ya, boleh tengok, saya bagi link, ya. Kapal nelayan besar, tiba-tiba kapal tu berpusing, dia berhenti di sebelah tempat kami tingkat 2 tadi. Jadi pada pandangan mata saya, kapal ini adalah kapal nak tolong kami, ya. Nak tolong kami, dia akan pergi lagi. Jadi saya pun bercakap dan saya tengok di depan kapal itu, ya. Kapal itu seolah-olah ada yang mengendalikan, ada yang bawa kapal tu, ya. Dan saya tengok kipas dia macam berpusing, ya. Dia tengah macam nak landing di sebelah tempat kami berada tu. Kemudian dia berhenti, saya pun bagi tahu dekat orang dalam rumah tu, saya bagi tahu di tingkat 2, ada kapal datang. Saya pun buka pintu tadi pun, kemudian seorang jiran terus panjat ke atas kapal. Kemudian saya ambil jiran-jiran tu satu persatu, saya sorong ke atas, yang kau pun tariklah, ya. Jadi saya sorong 1, 2, 3 semua dalam 20 orang. Kemudian last kali saya naik ke kapal, ya, naik kapal. Kemudian ada beberapa orang jiran yang dia tidak naik atas kapal, dia pecahkan siling, dia tebuk bumbung tu, dia naik atas bumbung. Rupanya kapal itu tidak jalan. Kapal tu dia langgar bumbung di tingkat 2, jadi dia stuck dah, tak boleh jalan kapal tu. Jadi kemudian ada jiran-jiran belakang rumah yang selamat juga, lompat-lompat atas bumbung-bumbung. Berjumlahlah kami dalam kapal itu 54 orang. 54 orang itu ada baby umur 6 bulan, ada budak-budak umur 3-4 tahun, kemudian ada orang tua umur dalam 80 tahun, kemudian yang lain anak-anak dan juga orang dewasa dalam keluarga yang lain lah. Dan kami bertahan selama 7 jam di atas kapal. Dari kemah naik kapal itu dalam pukul 8.30, ya, 8.30 pagi kami sudah berada di atas kapal, ya, 8.30 pagi.
Jadi bila sampai atas kapal, di bawah tu air masih menggelora ya. Dan dari arah laut nampaklah gelombang ya, gelombang. Sudah nampak ya, nampak pulau-pulau ya, dah tinggi tu. Kapal hanyut, rumah hanyut, orang hanyut, minta tolong, kita nak tolong, tak boleh tolong ya kan. Kita ambil tali, kita baling tali tapi tak boleh sebab air laju sangat ya. Dan datang lagi gelombang. Bila gelombang besar datang ya, air yang tinggi datang, jadi orang beritahu ombak macam tu, ombak datang. Jadi saya pun tak tahu nak buat apa. Yang doa-doa terus ya, yang nangis-nangis terus. Saya pun berada di belakang kapal tu, saya hadap ke laut. Saya hadap ke laut tu. Saya pernah dengar bahawa bila berlaku kebakaran api angin ya, kemudian gelombang besar, azan lah. Maka saya pun azan, hadap ke laut, saya azan ke gelombang itu. Allahu Akbar sampai akhir azan ya. Dan terakhir rupanya bila habis azan itu gelombang tu pecah ya. Gelombang tu pecah ya. Kemudian 1 jam datang lagi, azan lagi, pecah lagi gelombang. Sehingga kami dalam kapal itu tidak kena gelombang yang tinggi tadilah ya. Jadi singkat ceritanya kami dalam kapal itu pun dari pagi sampai ke petang. Tadi matahari masih teduh, matahari sudah panas, belum sarapan ya. Masih dahaga lagi ya. Jadi kita pun tengok-tengok apa yang ada dalam kapal ya. Dah penat dah ya. Jadi baju yang basah tadi kena air dah kering. Matahari yang begitu terik dan panas. Jadi kita pun tengok-tengok apa yang ada dalam kapal ni ya. Jadi kita buka-buka dalam kapal ya. Yang ada adalah satu beg. Dalam beg itu ada kain pelikat dengan baju t-shirt. Kita pun ganti ya. Kita pun ganti baju yang boleh ganti. Kemudian buka-buka lagi dapat 1 tong air. Memang dahaga sangat. Dahaga sangat nak minum ya. Jadi kemudian bila nak minum, Masya Allah rupanya air itu air masin ya. Tak boleh minum ya. Dan dalam kapal tadi masa kami naik itu tak ada orang. Jadi ini kapal kosong, kapal hanyut. Kapal rosak yang hanyut. Jadi bukan ada orang bawa sebenarnya. Kapal ni enjin dia pun tak jalan sebenarnya ya. Jadi kami pun tengok-tengok dalam kapal tu. Kemudian buka-buka lagi dapat 1 jak bekas air yang kosong dan 1 parang ya, pisau. Jadi kami pun dan banyak tong air yang kosong, kita pun duduklah dekat kapal duduk. Dan duduk tu pun kita susun 54 orang tu supaya takut kapal jatuh ya kan. Datang gelombang jatuh lagi. Jadi dari laut datang lagi gelombang, dia hempas kapal tu bergegar. Kita pun duduk, ikat dengan tali tong-tong kosong tu. Kalau kapal terbalik, kita ada bergantung dengan tong-tong kosong ya. Macam itulah. Kemudian dari arah laut datang lagi sebuah sampah yang besar ya. Sampah yang besar sebesar rumah dihanyutkan ya. Kita tengok di atas kapal dan di atas sampah yang besar tu nampak sampah yang sebesar rumah itu nampak seorang budak umur 3 tahun. Baju sudah terbuka. Budak perempuan sambil memekik. Ayah, mama, kita masa tu nak tolong. Ya Allah, nak tolong macam mana ni, kan tak boleh tolong macam mana kan. Jadi akhirnya gelombang datang, digulung-gulung, budak tu pun hilang depan mata kita tak boleh tolong. Jadi sayu sangatlah keadaan waktu itu ya. Dengan kita keadaan seperti itu, kita nak tolong tak boleh. Dan masa kita naik tadi pun kita sempat tolong 1 orang budak, mayat budak umur 10 tahun tapi sudah meninggal. Jadi kita letakkan atas kapal ya. Jadi begitulah keadaan kapal tu, matahari sangat panas, terik ya, kita pun tak ada makanan. Jadi gelombang datang dia hempas ya, yang nangis-nangis terus, yang doa-doa terus ya, belum sarapan, belum minum, masih dah gerah dahaga dan lapar ya. Rupanya lepas zuhur air dah hempas ya, dia hempas tarik ke laut, dia hempas ke laut, dia tarik ke laut ya. Hanyut 1 tandan kelapa muda, coconut ya, ataupun nyok kata orang Kedah ya. Kelapa muda ada dalam 7 buah ya. Kami ambil kelapa muda tu. Tadi dah ada pisau, dah ada pisau, dah ada jak. Kita belah, itulah isi tu kita makan ramai. Lepas lapar dan air kelapa muda tu kita minum ramai-ramai. Seperti itulah keadaannya. Jadi dalam pukul 3 petang ya, air mulai surut ya kan, dah paras pinggang. Waktu itu saya bagi tahu dekat penumpang kapal, kita tak boleh duduk sini, kita kena pergi dari kawasan ini cari tempat yang selamat. Dan saya yakin waktu itu kampung saya lebih kurang 1 jam dari tengah bandar ya, Bandar Aceh ini selamat. Jadi waktu itu kami nak turun ya, tadi nak naik macam senang, ada air ya, tinggi ya, senang nak naik. Nak turun, tadi kapal atas rumah tingkat 2 tadi dibumbung bawah ya, macam mana nak turun? Ya, kata mak selamat ya, dengan kami satu family, kata mak, ada tangga dekat tepi rumah, coba ambil tangga. Saya pun turun, Masya Allah, saya tengok rumah saya tidak roboh.
Rumah saya tidak roboh ya. Jadi tidak roboh, saya ambil tangga tadi, saya naik ke tingkat 2, tak kapal, kemudian kami turunlah. Kami turun beramai-ramai di bawah, kemudian saya masuk ke rumah, saya buka pintu rumah, itu dah petang ya, dalam pukul 4 petang. Saya buka pintu rumah ya, air dah paras dalam paras pinggang ya. Saya masuk ke rumah, saya buka, saya tengok ikan laut sebesar-besar saya di dalam rumah saya, di bilik tamu ya, bilik tamu. Kemudian saya pun masuk ke dalam lumpur, itu dah centang perenang, meja dah terbalik-balik, almari terbalik-balik semuanya. Dan kemudian saya pun tengok ke belakang dekat dapur, ada air, dalam air tu ada seorang makcik tengah berenang di rumah saya dekat dapur ya, dan dia selamat dalam rumah. Jadi singkat ceritanya, dalam lumpur yang begitu hitam ya, kemudian kami pun berjalan meninggalkan kawasan perumahan tadi ke tengah bandar, dan di kiri kanan banyak mayat dan banyak orang yang sakit, yang terluka, yang patah tangan, pecah kepala, sambil beritahu tolong. Waktu itu kita tak boleh tolong sebab macam padang mahsyar nak tolong siapa, kita sendiri pun tak tahu akan berlaku apa lagi ya, sebab kita takut gelombang datang lagi. Kita pun berjalan, macam mana nak tolong, ada mayat nak kubur kat mana, bandar tenggelam ya kan. Kita jalan-jalan dan sepanjang jalan tu kami tak ada penunjuk jalan dah hilang ya, sebab dalam lumpur kami berjalan itu dengan tak ada kasut dan sebagainya. Jadi kemudian kita tengoklah di tepi-tepi jalan itu mayat bergelimpangan, dan ada satu orang budak ya, dia ambil mayat ayah dia, letak atas letak atas tilam. Kemudian dia heretlah mayat itu sepanjang dalam air itu ya, untuk diselamatkan. Begitulah keadaannya yang begitu memilukan ya, sayu sekali dan menakutkan, menyedihkan ya. Sehingga kami sampai ke tengah bandar pukul 5 petang, rupanya gempa lagi. Bertepiaran lagi ya. Kemudian kita jumpa dengan orang selamat, kita nak tumpang, boleh tak kami tumpang kenderaan? Oh, kami pun nak cari keluarga kami, katanya kan. Boleh nak tumpang? Boleh, tapi tak ada minyak. Electric blackout semua, tak boleh pam minyak ya. Sehingga akhirnya kami pun berkumpul di hospital askar. Sedangkan hospital kerajaan dia rosak kena tsunami ya. Dia tenggelam kena tsunami ya, rosak kena tsunami. Jadi akhirnya berkumpul situ, saya pun mencarilah macam mana nak balik kampung ni, cari kenderaan. Jalan kaki sampai ke sebuah simpang, jumpa seorang kawan, kami pinjamlah motor ya. Pinjam motor, kemudian dengan motor tu saya balik kampung. Di kampung itulah jumpa dengan nenek, dengan pakcik, beritahu kami selamat semua, nak pinjam van, lori pakcik nak pinjam, nak balik ke pusat bandar, nak ambil keluarga dan saudara mara. Kata pakcik, van ada, lori ada, tapi tak ada minyak, tak boleh ya. Akhirnya dapatlah satu van. Akhirnya dengan van itulah kami pergi ke bandar ya. Kemudian dari hospital tadi dah banyak mayat ya, doktor, nurse banyak juga yang kena tsunami ya. Jadi akhirnya kami pun dah maghrib, barulah kami balik ke kampung. Satu van tu sumbat masuk boleh 30 orang. 30 orang ya, 30 orang boleh muat dalam van itu. Balik kampung. Sampai kampung pukul 11 barulah kita mandi semua, barulah kita qada solat yang tinggal ya. Esok pagi subuh gempa lagi ya, dan setelah subuh itu saya pun cari kenderaan balik ke pusat bandar, nak pastikan nak cari saudara mara kawan-kawan nasyid yang tadi. Dan saya dapati kami kumpulan nasyid di Aceh namanya Kausar ya. Masa saya balik dari Malaysia itu saya tubuhkan kumpulan nasyid di Aceh, Kausar. Kami ada 5 dan 4 orang dari ahli kumpulan nasyid ini syahid kena tsunami ya. Mereka meninggal ketika tsunami, dan 2 mayat kami dapat 2 mayat, kami kuburkan. 2 mayat lagi kita tak dapat, tak tahu di mana ya. Nah, itulah keadaannya. Jadi hari keempat saya datang lagi ke rumah nak pastikan keadaan, dan ambil masa 6 bulan sampai setahun lah untuk kutip-kutip mayat ya, yang banyak itu ya. Kemudian sehingga datanglah bantuan dari berbagai negara, ada 53 negara yang membantu Aceh ketika tsunami, 118 NGO termasuk Malaysia. Di antara negara jiran yang paling banyak membantu dengan NGO-NGO-nya ya, seperti perumahan, pemakanan dan lain sebagainya, dan termasuk doktor-doktor yang datang ya membantu perubatan, dan termasuk TUDM yang membuka hospital di Aceh juga ya. Begitulah keadaan seperti negara lain. Amerika ada, Jepun ada ya, negara Europe ya, termasuk Turki ya, negara Arab dan sebagainya, termasuk berbagai negeri yang ada di Indonesia membantu Aceh saat itu. Sehingga dalam masa 5 tahun akhirnya Aceh telah terbangun balik, keadaan sudah normal.
tahun ke-6 tsunami, keadaan sudah normal, kita boleh beraktiviti seperti biasa dan boleh katakan termasuk cepat pembangunannya berbanding tempat-tempat lain. Sehingga akhirnya bekas-bekas tsunami sebahagian dicantikkan menjadi tempat kawasan pelancongan. Dan di antaranya iaitu ada Museum Tsunami, kalau saya tadi bertugas sebagai duta di Museum Aceh, tapi juga ada Museum Tsunami yang bila kita datang ke museum tu kita boleh tengok bagaimana berlakunya tsunami ya. Kemudian ada masjid yang kena selamat pada tsunami, ada rumah selamat tsunami. Bahkan kita akan bertemu atau berjumpa dengan orang-orang yang bangsa-bangsa tsunami yang Allah izinkan panjang umur yang boleh bercerita. Sebab setiap orang itu ada masing-masing pengalaman peribadi yang sangat boleh kita jadikan ibrah atau pengalaman ya. Nah, jadi itulah yang berlaku ketika tsunami itu sehingga hari ini telah menjangka 16 tahun dan Aceh telah menjelang 16 tahun, 19 tahun dan seperti biasalah kita beraktiviti biasa. Dan kalau kita lihat boleh katakan aktiviti dakwah dan sebagainya berjalan sangat meriah ya di Aceh ya. Pusat-pusat pengajian, masjid-masjid, imarah masjid hidup ya. Kuliah-kuliah banyak di masjid, terutama di Masjid Baitur Rahman dan Masjid Negeri yang juga selamat pada tsunami. Sangat seronok dan ramai tetamu Malaysia terutama dan berbagai negara yang datang setelah tsunami ini. Dan Aceh menjadi salah satu destinasi pelancongan Islamik yang paling menarik di Indonesia. Jadi sebelum COVID ni memang sangat ramai tetamu datang di Aceh ya untuk melihat langsung bagaimana sejarah budaya Islam yang sangat kuat antara Semenanjung Malaysia, Asia Tenggara dengan Aceh ini sendiri, maupun kisah tsunami itu sendiri yang sangat memberikan ibrah pengajaran yang besar ya. Jadi boleh katakan lebih kurang dekat 300,000 orang yang meninggal ketika tsunami ya, dan masing-masing ada pengalaman yang selamat, juga ada cerita masing-masing ya. Kalau kita nisbahkan ceritanya, ada 1,001 cerita tentang kisah tsunami yang boleh kita ambil sebagai iktibar ya. Dan kepada mereka-mereka yang telah syahid ketika tsunami, moga-moga mereka adalah hamba Allah yang selamat. Allah ampunkan dosanya ya, Allah masukkan mereka dalam syurga Jannatul Naim. Cuma kita-kita yang Allah selamatkan ini, kita pun tak tahu ya bagaimana nasib penghujung kematian kita. Adakah kita selamat iman ketika menghadap Allah? Adakah cukup bekal iman dan takwa kita menghadap kepada Allah? Karena sebaik-baik bekal itu adalah bekal iman dan takwa. Dan apakah kematian kita itu mungkin kematian yang baik ataupun tidak baik? Sebenarnya ini yang kami risaukan ya. Dan bagi saya pribadi sebenarnya di nyawa yang kedua ini sebenarnya sangat takut ya, sebab nak rasa takut kepada Allah itu memang bukan boleh dilakon-lakonkan ya. Mungkin kalau kita mengaji, kita baca kitab, kita baca Al-Quran dalam hadis, kita boleh baca tentang ayat-ayat yang berupa tanzir ya, berita-berita yang menakutkan atau tabisyir yang menggembirakan dari Allah ya. Bahkan kalau kita tengok sahabat-sahabat dulu, mereka ketika bercerita tentang siksa kubur, hari kiamat, mereka akan menangis ya. Tapi kita di akhir zaman ini susah ya. Jadi mungkin peristiwa tsunami itu sedikit sebanyak memberikanlah sedikit pengalaman rasa takut ya. Ketika nyawa sudah di hujung badan, tak terlepas, dan itulah pergantungan yang tinggi kepada Allah dan tak boleh berlakon-lakon ya. Tapi kadang-kadang perasaan itu nak dikembalikan ketika tsunami itu sukar hari ini ya. Malaikat kita minta anugerah kepada Allah untuk Allah limpahkan anugerahkan rasa takut kepada Allah dan rasa kehambaan ya. Nah itulah sebenarnya yang berlaku ketika tsunami. Jadi tsunami ini sebenarnya kalau kami sebut ya tsunami, istilahnya itu bahasa Jepun ya. Bahasa Jepun ya. Jadi kalau bahasa Jepun itu adalah gelombang pelabuhan ya. Kalau kita istilah itu pun dari Jepun ya, istilah pun kita tahu setelah kita tengok TV ya. Sedangkan dalam bahasa Aceh itu disebut dengan ibena ataupun air yang besar ya, air bah yang besar ya. Mungkin dulu zaman Nabi Nuh ya. Jadi ini macam peristiwa zaman Nabi Nuh dululah. Zaman Nabi Nuh itu mengambil mangsa lebih kurang 30,000 ya. Sedangkan kita di sini 300,000 ya. Begitulah. Jadi ibena ini dalam bahasa Aceh, tsunami dalam bahasa Jepun ya, dan istilah itu sudah famous hari ini. Tsunami kalau bahasa kami ya, T-S-U ya, N-A-M-I, betul ya, tsunami ya. Jadi T itu Tuhan, S itu suruh, U itu adalah umat, kemudian N itu Nabi Muhammad insan.
Tuhan suruh umat Nabi Muhammad insaf. Nah itu mungkin kalau kita singkatlah, karena mengapa? Memang tsunami ini memberikan sebuah pengajaran. Ada pesan dari tsunami itu, yaitu memberikan message kepada manusia untuk kembali kepada Allah. Ya. Jadi yang boleh saya sampaikan, hikmah di antara tsunami ini ialah bila berlaku satu peperangan yang panjang antara pihak Aceh di sini dengan krisis di pusat, yang mengambil juga 30,000 orang waktu itu meninggal karena perang. Ya. Jadi seperti gajah yang bergaduh, semut yang terpijak. Jadi pihak-pihak yang bertikai bergaduh, masyarakat awam yang menjadi mangsa. Ada 30,000 waktu itu. Jadi sebenarnya Allah tidak suka kita bergaduh. Allah tidak suka kita untuk berperang. Allah tidak suka. Kenapa? Bila berlaku pergaduhan, peperangan akan berlaku penzaliman. Dan Allah sangat tidak suka dengan penzaliman. Maka untuk menghentikan ini, macam-macam cara sebelum tsunami itu telah diadakan usaha perdamaian, termasuk Jepun, pihak negara lain, termasuk Malaysia, sangat membantu untuk berdamai pihak yang bertikai, tapi tak berdamai juga. Bahkan menjelang tsunami, berlaku perangan makin dahsyat, perintah darurat berhubung dan sebagainya. Rupanya Tuhan itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah datangkan satu ujian tsunami, maka di antara hikmah besar tsunami adalah berlakunya perdamaian antara pihak-pihak bertikai di Aceh dengan pihak kerajaan pusat. Sehingga setelah itu Aceh boleh dibina, dibangun kembali seperti hari ini, dan mudah-mudahan perdamaian ini kekal sampai ke akhirnya. Tidak ada lagi pertumpahan darah, ya. Yang sebelum ini pertumpahan darah yang Allah tidak suka. Maka dengan tsunami itulah menjadi pengajaran gempa tsunami itu, sehingga pihak-pihak bertikai ini berfikir ulang untuk mengadakan perdamaian. Buat apa bertikai bila mangsa sudah bandar sudah habis, ya. Aceh ini satu negeri yang keluasannya dekat separuh semenanjung, ada 23 daerah di Aceh ini dan 11 daerah yang terkena tsunami, ya. Jadi akhirnya berdamai, MOU perdamaian pada tahun 2015, sudah juga 15 tahun, dan hari ini Aceh membangun, mengejar ketertinggalannya berbanding negeri-negeri lain. Dan alhamdulillah Aceh satu negeri yang Allah anugerahkan kekayaan, ya, baik laut yang luas, kawasan pertanian, sumber pertanian kita cukup semua, sawah padi, beras, ya. Kemudian juga kita ada emas, ada minyak, ada gas. Mudah-mudahan ini sebagai bekal untuk kita mentadbir negeri kita. Tapi yang paling penting ialah sebenarnya bukan saja pembangunan dari segi zahiriah, pembangunan lahiriah, membangun bangunan-bangunan, ya. Kemudian di sini katakan gedung-gedung, ya, jalan yang hebat dan sebagainya. Tetapi ialah paling penting itu pembangunan insaniah. Insaniah itu perlu dibangun. Pembangunan akal, pembangunan ruh, pembangunan jiwa, nafsu itu mesti dididik. Tiada arti pembangunan yang hebat, negara yang negeri yang maju atau negara yang moden, tapi bila akhlak dia rosak, maka dengan kerosakan itu dia akan menghancurkan negeri itu. Tapi bila akhlaknya baik, insaniah terbangun, maka dengan insaniah yang baik itulah dia akan membina, membangun negeri itu menjadi sebuah negara yang selamat dan menyelamatkan, yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Itu yang kita nakkan sebenarnya daripada sebuah hakikat dalam membangun. Demikian juga dalam mendidik. Jadi ini berkaitan kita yang mengikut kuliah ini adalah mereka-mereka yang menjadi calon-calon guru, ya, yang akan mendidik, bahawa sebenarnya pendidikan itu adalah rapat dengan rohaniah manusia. Pendidikan bukan saja transfer ilmu, mengajar, ya. Jadi kita bukan mengajar, teach, bukan, ya. Tetapi kita educate, ya. Education, ya. Pendidikan itu adalah mendidik, memindahkan, bukan saja memindahkan ilmu, tetapi memindahkan rasa. Nah, ini yang berat sebenarnya, ya. Jadi bukan saja kalau memindahkan ilmu, kita tidak ada tanggungjawab. Itu dia dikatakan sebagai hanya mengajar. Tetapi mendidik adalah memastikan ilmu yang diajar itu diamalkan. Nah, inilah tugas-tugas para rasul, para nabi, ya, mendidik umat manusia untuk cinta kepada Allah. Demikian juga kita pendakwah, dan setiap manusia itu adalah pendakwah, berdakwah pada dirinya, dai pada dirinya, keluarga dan masyarakat. Jadi sebenarnya kita adalah siapapun kita, walaupun kita ini bekerja di berbagai bidang, apapun jawatan kita, kita sebenarnya adalah seorang pendidik. Yang utama mendidik diri kita, mendidik akal, mendidik nafsu, mendidik ruh jiwa kita, mendidik hati, ya, sehingga kita menjadi insan yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insan beriman, insan bertakwa. Nah, itulah mungkin sedikit sebanyak kisah daripada tsunami ini, ya, yang mudah-mudahan perkongsian tadi menjadi ingatan terutama kepada saya pribadi dan juga kepada masyarakat Aceh, Indonesia, dan juga mungkin dengan perkongsian tadi memberikan satu idrah ataupun pengajaran, iktibar kepada yang mendengarkannya, ya. Jadi hari ini sebenarnya kita bukan kuliah, cuma saya menyampaikan sebuah
perkongsian rasa ya, perkongsian rasa, pemindahan rasa apa yang saya rasakan, yang mudah-mudahan ini juga boleh dirasakan menjadi sebuah hikmah, yang hikmah tadi menjadikan kita mengambil pengajaran daripada peristiwa yang berlaku. Sebab Allah mengatakan kan, berlakunya satu musibah di muka bumi ini adalah zahal fasal fil bahri itu ya, fil bahri wal bahri wa ikhwa ayah ya, berlaku kerusakan di muka bumi ini adalah karena tangan-tangan manusia ya. Jadi bencana alam yang berlaku, kemudian kerusakan di barat, di timur, di langit dan di bumi karena kerusakan tangan-tangan manusia. Karena mengapa? Manusia yang tidak taat lagi kepada Allah, manusia yang telah jauh daripada Allah sehingga dia tidak lagi mengamalkan sebagaimana yang Allah inginkan. Maka dari itu, apa yang berlaku hari ini semestinya kita kembalikan kepada Allah. Setiap Allah memberikan satu ujian, ada maksud Allah. Setiap Allah memberikan satu musibah, ada maksud Allah. Setiap Allah berikan satu bala, ada maksud Allah. Yang pertama, Allah ampunkan dosa-dosa bagi mereka yang beriman ya. Kemudian Allah hukum bagi mereka-mereka yang berdosa dan Allah tingkatkan derajat bagi mereka yang beriman dari satu tingkat ke tingkat yang lain ya. Jadi itulah hikmah daripada ujian-ujian yang berlaku, hikmah daripada musibah-musibah yang berlaku, hikmah daripada bala yang Allah berikan kepada kita. Maka bagi orang mukmin, musibah bala ini menjadi pengajaran. Kita akan tengok, kita akan cross check kembali bagaimana hubungan kita dengan Allah. Bagaimana hubungan kita dengan manusia? Hablum minallah, hablum minan nas. Hablum minan nas dengan keluarga kita, dengan mak ayah kita, dengan guru kita, dengan ustazah kita, dengan pensyarah kita, dengan adik kakak kita, atau dengan jiran dan masyarakat yang lebih luas. Maka inilah peluang kita untuk cek kembali, check and recheck ya, U-turn kembali kepada keadaan. Ketika hari ini Allah jadikan musibah satu dunia ya, berlaku musibah iaitu COVID-19 ini ya, atau corona ini telah berlaku 6 bulan kalau kita tengok ya setelah seluruh dunia ya. Mungkin secara ikhtiar lahir ya kita telah melakukan secara protokol kesehatan ya, baik kita gunakan mask kemudian basuh tangan ya, kemudian penjarakan, kemudian tidak berada di tempat-tempat yang ramai ya, itu sudah kita lakukan. Tapi kita tengok 6 bulan ini nampak belum begitu berjaya untuk diselesaikan. Maka sudah saatnya sepatutnya juga kita melihat kembali sebenarnya bila berlaku satu musibah, dia bagaikan sebuah university ataupun sebuah madrasah dalam kehidupan kita ini. Berlaku musibah corona ini saya sering sebutkan, ini madrasah corona namanya, madrasah COVID. Coba kita tengok apa pengajaran. Yang pertama kita kembali kepada Allah. Kita tengok apa yang berlaku ini. Mengapa Allah datangkan musibah ini? Dan kita faham kerja Allah. Bila kita faham ini maka kita akan menyelesaikan persoalan ini di samping dengan ikhtiar lahir itu wajib bagi kita, tapi yang paling penting juga ikhtiar batin secara rohaniah, yaitu untuk kita kembali kepada Allah dengan sebenar-benar kembali. Kita baiki diri kita, baiki masyarakat kita baiki solat kita baiki bacaan Al-Quran kita, amal ibadah kita, untuk kita kemaskinikan supaya dengan itu Allah yang akan menyelesaikan masalah ini. Allah datangkan penyakit, maka Allah yang juga akan menyelesaikan penyakit ini. Setiap penyakit itu pasti ada obatnya. Bergantung kepada kita. Maka semakin cepat kita kembali kepada Allah, semakin cepat kita kembali bertaubat, meninggalkan dosa-dosa dan maksiat, maka insya Allah semakin cepat Allah akan selesaikan persoalan ini. Tapi semakin kita lambat, kita takut ini semakin panjang ya, semakin panjang. Walaupun ikhtiar lahir kita lakukan, tapi itu penting, wajib ikhtiar, tapi jangan lupa juga ikhtiar kepada Allah ya, tawakal kepada Allah, berserah diri kepada Allah, itu juga perkara yang patut kita ambil perhatian supaya bila kita menyelesaikan masalah-masalah ini kita ada sandaran bergantungan dengan Allah. Manusia tidak ada kekuatan ya, manusia tidak ada kekuatan, melainkan kekuatan Allah saja yang membesarkan ini. Dan kemudian mungkin dengan keadaan sekarang ini, kalau kita melihat apa nak buat ya, kita serba salah, kita tengok berita di media, kita baca sosial media, dekat TV dan sebagainya, ada ketakutan-ketakutan. Allah menyebutkan, aku timpakan sedikit ketakutan kepada manusia ya, ketakutan, kelaparan sebagainya. Sebenarnya hakikatnya untuk kembali kepada Allah. Dan kita tengok perancangan Allah ini cantik ya, nampaknya mungkin negatif pada pandangan zahir kita. Tapi sebenarnya Allah tidak pernah memberikan ujian di luar kemampuan hambanya. Jadi apa yang boleh kita lakukan hari ini, kita terus berikhtiar, berusaha baiki diri, kita bekerja dimanapun, kita belajar sebagai pensyarah, sebagai businessman, kita terus buat dengan mengikut protokol yang telah disampaikan oleh kerajaan dan sebagainya. Tapi dalam masa yang sama juga, kita tetap bersemangat bahawa di setiap musibah ada rahmat Allah. Di setiap musibah ada rahmat Allah.
Artinya di sebaik yang kita dapatkan ini, insya-Allah ada kebaikan-kebaikan yang akan kita dapatkan, ya. Cuma bila bagaimana kita serah pada Allah. Yang penting seperti dikatakan bahwa apabila kita tahu besok berlaku kiamat, maka hari ini pun kita tanam terus pokok. Ya, tanam pokok, tanam terus pokok. Walaupun kita tahu esok kiamat. Nah, ini pun kita bukanlah persoalan kiamat, ya. Dan kiamat itu pasti akan datang, tapi marilah kita persiapan kematian kita itu, bahwa kematian ada tidak ada COVID, kematian itu pasti. Ya, itu pasti kematian. Ya, ada tidak ada corona, kematian itu pasti, ya. Ada tidak ada musibah, kematian itu pasti. Maka yang paling penting seorang hamba, seorang mukmin itu ialah bagaimana mempersiapkan bekal kematian, yaitu iman dan takwa. Maka sebetulnya dengan keadaan hari ini, sebenarnya ini kasih sayang Allah. Diajaknya manusia, diperingatkan manusia untuk kembali, wahai hambaku, kembali kepadaku, minta kepadaku, berdoa kepadaku kamu memohon, ya. InsyaAllah, maka dengan itu Allah selesaikan urusan-urusan kita, apapun urusan kita, urusan keluarga, urusan kerja, urusan bisnis, ya, urusan masyarakat, bahkan urusan negara, urusan dunia, semua dalam genggaman Allah. Mungkin itulah sebagai gambaran, ya, peristiwa tsunami yang telah saya sampaikan tadi, yang telah berlaku lebih 15 tahun yang lalu. Terima kasih Ustaz. Ya, tuan-tuan, puan-puan, anak-anak didik yang saya hormati, ya, kita sudah pun mendengar penceritaan kisah daripada Ustaz tadi. Walaupun peristiwa ini sudah berlalu, ya, 15 tahun yang lalu, namun penceritaan ini menggambarkan seolah-olah macam baru berlaku. Ya, penceritaan Ustaz seolah-olah menggambarkan macam, ya, sebulan lepas, seminggu lepas peristiwa ini berlaku, yang mana Ustaz kehilangan ramai keluarga, ramai rakan, ramai jiran, dan ramai kawan. Namun Alhamdulillah Allah masih beri peluang, ruang untuk Ustaz dan rakan-rakan untuk meneruskan kehidupan untuk kali kedua. Ya, yang Ustaz gambar peristiwa ini seolah-olah ialah satu peristiwa, ya, di atas sebuah kapal, ya, Ustaz itu bersama rakan jiran, ya, di kapal yang tersesat di hanya ombak, namun selamatkan Ustaz dan rakan-rakan, ya. Namun peristiwa ini, ya, tetap menjadi satu ibrah, satu pengejaran, ya, yang, ya, Ustaz terus ingat, ya, masyarakat Aceh terus ingat. Namun, ya, yang seperti Ustaz sebut tadi, ya, hikmah di sebalik musibah. Ya, hikmah di sebalik musibah kita diceritakan tadi, ya, Aceh sebelum daripada tsunami, ya, berlakunya peretakan, pergaduhan, ketidakketentuan, ketidakamanan, ya, lalu Allah uji, yang dikatakan tsunami itu berlaku dalam tempoh sehari setengah begitu, ya, 26 hari bulan 12, ya, lajak kepada 27 hari bulan 12. Namun, ya, kesan daripada tsunami itu walaupun dah 15 tahun masih, ya, masih rapat di hati dan jiwa-jiwa masyarakat Aceh, khususnya, ya, yang ditinggalkan ayah dan ibu dalam keadaan yatim piatu itu sendiri. Tuan-tuan, ya, berdasarkan penceritaan ini, kisah ini yang kita kata kisah live, penceritaan sebenar yang berlaku dalam kehidupan seorang hamba Muslim, ya, yang mengajak kita supaya kembali kepada fitrah kita, kembali kepada Allah Ta'ala, bahawa kehidupan ini perlu dimanfaatkan sebaik mungkin. Ya, walaupun kita hidup, ya, pada hari ini dalam suasana musibah yang Ustaz sebut COVID tadi. Ya, bukan saja Aceh, bukan saja Malaysia, malah, ya, seluruh pelosok dunia, ya, sama ada dunia itu dalam kelompok negara yang miskin, sederhana, malah negara-negara kaya seperti Rusia, China, ya, malah Amerika sekalipun, ya, kematian mencecah, ya, ratusan dan ribuan disebabkan musibah COVID yang juga merupakan, ya, ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada saya, kisah hari ini, ya, untuk saya dan anak-anak, ya, bakal-bakal didik, bakal-bakal guru semua, boleh kita jadikan satu ibrah pengajaran yang cukup hebat, ya, yang perlu kita renung, perlu kita ambil periktibaran bahawa peristiwa seumpama ini, ya, bukan saja berlaku pada umat-umat, ya, sebelum Nabi Muhammad, ya, kisah Nabi Nuh, ya, kisah Nabi Musa, bahkan ianya juga berlaku, ya, kepada kita umat Nabi Muhammad, ya, mungkin, ya, di 16 tahun dahulu di Aceh, ya, mungkin satu hari nanti, ya, Allah uji dalam bentuk ujian lain, ya, musibah lain yang juga, ya, sebagai satu ibrah, satu pengejaran kepada kita untuk meneruskan kehidupan ini. Ya, untuk itu sebelum saya menutup, saya bagi ruang pada Ustaz 2 minit,
ya sebagai promosi akhir lah, ya ibrah daripada kisah tsunami ini berkaitan dengan perkembangan diri Ustaz, nasyid Ustaz, begitu juga travel yang melibatkan lawatan di Aceh. Namun kita maklum, ya Aceh, ya gambaran seperti Mekah, Madinah di Asia ini cukup lumayan, cukup hebat dengan pelancongannya. Namun sekali lagi teruji di musim COVID ini, ia terhenti buat seketika. Ya, jadi rumusan daripada Ustaz 2 minit, ya berkaitan dengan promosi nasyid Ustaz, berkaitan dengan travel, berkaitan dengan ya travel Islam, travel halal yang melibatkan Aceh dan bumi-bumi sekitar Aceh untuk sama-sama kita renungi. Sekali lagi saya persilakan Ustaz selama 2 minit. Ya. Baik, terima kasih. Kalau boleh di ujung nanti saya sampaikan satu syair nasyid, boleh ya? Boleh. Kalau masih ada masa ya. Untuk dengan nasyid Ustaz. Okey, baik. Sikit saja mungkin memang semerata dunia hari ini memang industri pelancongan sedang terhad ya, tidak boleh datang pelancong. Tapi mungkin saya sampaikan bahawa peluang Aceh setelah mudah-mudahan COVID selesai dan kami pelawat tuan-tuan perempuan sekalian untuk datang ke Aceh, boleh tengok langsung lah, datang ke Aceh boleh melihat tentang sejarah Islam, tamadun Islam, kemudian sejarah tsunami. Kemudian juga boleh mendapatkan makanan yang halal yang sedap-sedap dan alamnya cantik ya, ada kawasan sejuk, kawasan laut ya, kawasan tasik dan sebagainya. Jadi ini semua menambahkan lagi kebesaran Allah ya, betapa Allah itu menciptakan langit bumi ini untuk kita fantasir fil ard ya, bertebaran di muka bumi ini untuk melihat kebesaran Allah sebenarnya ya. Maka dengan industri pelancongan ini mudah-mudahan bukan setakat kita jalan-jalan tapi adalah untuk kita menambah kebesaran ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebagai penutup saya bawakan satu syair ya, Doktor ya, boleh ya? Silakan. Okey, nasyid ini memang sesuai untuk kami lah, terutama saya lah, tajuk dia keampunan ya, untuk kami di Aceh lah di atas apa yang berlaku ini dan di atas musibah yang sedang kita rasai sekarang ini. Mudah-mudahan ini sebagai juga penguat jiwa kita. Tajuk dia keampunan ya. Aku mengadu kepadamu, ya Allah, ya Tuhanku, dosa-dosaku menggunung besarnya, wahai Tuhanku. Aku sedih dan derita dengan dosa-dosaku. Dengan rahmat-Mu ampunkanlah aku, wahai Tuhanku. Kesalahan-kesalahanku seperti pasir Sahara. Tuhan, jangan biarkan aku tidak terampun. Aku menyesal, wahai Tuhan, ketelanjuran itu. Jika Engkau ampunkan aku, kebesaran-Mu tidak terjejas. Jika Engkau tak ampunkan aku kan hamba-Mu. Kasihani hamba-Mu ini yang telah menyesal. Aku berjanji tidak akan aku ulangi lagi. Tuhan, dengarlah rintihanku ini, terimalah permintaanku, kabulkanlah permohonanku. Janganlah Engkau kecewakan permohonan ini. Aku tidak jemu-jemu mengulangi
permintaanku tak berputus asa dengan rahmat-Mu. Ampunkanlah aku, tak berputus asa dengan rahmat-Mu. Ampunkanlah aku. Sekian, maaf. Terima kasih. Apa maaf kalau ada silap dan salah bahasa saya yang tak dipahami atau terlebih terkurang, yang baik dari Allah, yang salah merupakan kelemahan dan nafsu sendiri. Dan saya akhiri dengan wabillahi alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup sayu, ya, cukup sayu atas syair nasyid yang disampaikan. Ya, kalau kita renung kata-kata, ya, intipati nasyid itu, ya, lahir daripada lubuk hati yang cukup, ya, yang pernah melalui ujian musibah, yang pernah melalui proses kematian keluarga yang ramai dalam sekelip mata, ya, hati manusia yang masih diberi ruang kehidupan, anugerah kesihatan, ya, untuk menikmati nikmat Allah, untuk meneruskan kehidupan di atas muka bumi ini, ya, untuk memuji, merenung kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi pada saya petang ini, ya, kita cukup bersyukur, cukup berterima kasih kepada insan, ya, Ustaz Mujibur Rijal, ya, yang menceritakan perjalanan hidup beliau, khususnya, ya, kisah 2 hari perjalanan, ya, Aceh ditimpa, diuji dengan musibah, namun begitu hikmah di sebalik musibah itu meninggalkan satu ruang nikmat, satu anugerah, satu pengejaran, satu keinsafan untuk rakyat Aceh dan rakyat, ya, dan umat Islam seluruhnya, termasuk kami di bumi Malaysia ini. Ya, sekali lagi saya merakamkan, ya, ribuan terima kasih berbanyak kepada Al-Fadhil Ustaz di atas curahan ilmu, perkongsian rasa, perkongsian hati, ya, perkongsian nasyid, ya, yang penuh, ya, dengan yang kita sebut, ya, penuh syahdu, penuh, ya, penuh keinsafan. Semoga ianya memberi, ya, banyak hikmah, ya, banyak ibrah untuk kita sebagai, ya, para pendidik, sebagai para pendakwah, ya, di atas muka bumi ini. Sekali lagi saya merakamkan ribuan terima kasih kepada, ya, Jabatan Latihan IPG Kampus Pendidikan Islam, ya, jabatan-jabatan, ya, para pensyarah, ya, terutamanya pengarah dan timbalan pengarah, dan anak-anak didik saya daripada PPISMP, begitu juga anak-anak didik saya yang berada di luar, ya, yang turut serta, ya, mengikut ibrah, mengikut, ya, usrah perkembangan, ya, dunia Islam pada petang ini. Dengan harapan semoga perkongsian ini, ya, memberi banyak kenangan, banyak hikmah, banyak pengajaran untuk kita meneruskan kehidupan lagu warga pendidik. Cukup sekadar itu perkongsian ilmu, ya, pada petang ini. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.